Мускавра куракансем тулли пуҫтарӑннӑ залра Чӑваш академи драма театрӗн гастролӗ иртрӗ. Ӑна театр 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫӗршыв тӗп хулинче республика артисчӗсене Содружество актеров Таганки театрӗнче тарават йышӑннӑ. Унӑн сцени ҫинче виҫӗ спектакль кӑтартнӑ. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун, Куккуклӑ сехет драмӑсем тата Пихампир чунӗ манра мюзикл. Ку постановкӑсем театр репертуарне нумай пулмасть кӗнӗ. Апла пулин те вӗсем республикӑри тата унӑн тулашӗнчи фестивальсемпе конкурссенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Мускав чӑвашӗсем ҫакӑн пек тӗлпулӑва пысӑк парне тесе хаклаҫҫӗ. Эпир Мускавра пурӑнакан чӑвашсем чӑнахах та паян чӑн телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври пысӑк Таганкӑра вырнаҫнӑ театра эпир паян виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Мӗнле-ха килес мар, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш кунӗ театрӗ пӗрремӗш кун иртнӗ театр питӗ кӑмӑла кайрӗ, иккӗмӗш татах та чаплӑ. Паянхи вара мюзикл, мӗнле калас, чӑн-чӑн чуна пырса тивет. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир чӑваш пулсассӑн та, ӑҫта кайсассӑн та пирӗн чӑвашлӑха манас марччӗ. Кунта эпӗ хама килти пекех туйса илтӗм. Мана артистсем виленӗ питӗ, питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхине илтес те килсе тӑчӗ. Мускавра чӑваш халӑхӗ пӗрле пуҫтарӑннишӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп. Мускаври паллӑ театрта чӑваш артистсем хӑйсен пултарулӑхне пӗрремӗш хут мар кӑтартаҫҫӗ. Кӑтаранччен 2003, 2008 тата 2013 ҫулсенче пулнӑ. Сцена ӑстисем аякри куракансемпе тӗлпулӑва кашнинчех хавхаланса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн пек Мускав сцени ҫинче выляма ман валли питӗ пысӑк телей теме те пулать, питӗ пысӑк чыс, питӗ асамлӑ кунта. Ку, ку Таганка сцени сывлӑшӗ урӑхла, ҫыннисем урӑхла. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ пире йышӑнчӗҫ.